Takuktai bukhuk chongni bagui koktoma kaham sak chaya sago bemar manjagui tongnai rok bohogo pathor manjagui tongnai rok haikeba diabetes manjagui tongnai rok tei potir pot rok bai kagia thongro klai tongnai rok chainangui maya rokni obo haino koktoma kaham takuk saikhonarwkha Dina Bondo Molsom Satwrai phang kamini obo haino koktoma o saimangkha bini thani Pathar ni bonaji bebak no manthogo hinui kok saikhonarwkha obo haino hati o thathangui bo phalo hinui koktoma o saimangkha joto lukurok no bini thani paiui haikeba bonaji no nawui sak hamani bo nukjago hinui bo saikhonarwkha obo haino kokduk number bo saikhonarwkha bini kokduk number wngkha 9863000127 o number o norok call khaiui dadak sidak kok saimano tei tamno wanai tong norok dati dati call khaidi je lukurokno je sak hamya rok wngkha hingkhe haikeba potri pot bemar rok manjakha hingkhe nung to mane bonaji rok rubo hinui khonabo nini thani bomo hai bonaji rok le nung rui tong bithi tabok bonaji aboni pathor ni tabok bohogo pathor ongmani abo kaisa rubo hingkhai diabetes ni rubo hingkhai alka kisa misa alka tongta hingkhe emne je nung rui tongmani amo bebang da mane hada hamna shotkora 60% no tabok apatot hamui no porchar ongo sare tripura no porchar ongta emne lukurokni thani mane hamui naiphinbai haino na busuro bangnani thani je naiphinjaknai rok mane naiphinai rok tongo kwbangma tongo 35 বছর wngkha jompui jola mane nini kuno dugan rok bo tong nang dokan bara haino kaisa tongo koni donte ni nok dokan gandaro Pathar tipani dokan aro achukui tongta emne nung kuno imang rok ni imang le ongya phano hai srungui namani ta nung tabuk lukurok no le nini je tabuk je bithi brai jara nangnai rok no nung tam kok kwchar musung jara hai rogi ongnai rok judi se hamna rok muchungnai rok ta ani aro phaiui bithi rok no nai mano ani para hingkhai Satwrai phang Thelakung postabi hingkhai ba thana to kono jompui jola Dina Bondo Molsom taklai ba hingkhai ba 73 বছর wngkha nung tabuk lukurok no mane koboknani musungkha nini phone number rok to tongna ani phone number tongo phone number kisu ani phone number wngkha 9612851329 abo kaisa tongo hingkhai aro boroi mano hingkhai 9863 000127 aro boroi mano duita number tongo